Hello, hello. Kan tho ṭhan ha maw? Okay, ka hin Khrihfa labu kan rak sa chung hna la le. A dir khon pa kan zapi te kan dir hna la le. Ka hin a hla fung hnih kan rak sa hna la mu kan zapi te dir kho pa dir na se bu design nak he. Ra u a zummi hna, lunglawm le thanuam in ra tuah u. Bethlehem khua ah ra u. Ra law zoh tuah u, vangbawi fa a hrin cang, amah kha bia cio u. Si amah kha bia cio u, si amah kha bia cio u, si kan Bawi. Van hla rembu sa u, Jesuh hlawrin sa u, vancung mi thiang mi vialte nih sa u. Pathian sunparnak, sunparnak cungnung bik, amah kha bia cio u. Si amah kha bia cio u. Si amah kha bia cio u. Si Khrih kan Bawi. Bawipa, kan in thangṭhat, nihin ah a chuakmi Bawi Jesuh sunpar vialte kan in pek. Pathian kan Pa bia pumsa in a lang, amah kha bia cio u. Si amah kha bia cio u. Si amah kha bia cio u. Si Khrih kan Bawi. Mah a dai zang kan van pe hna la maw? Adaiza, Athiangza, zeizong vialte a dai, nau le a nu velchum ah aa dawmi ceunak a zeu. hrang a hruai. Jesuh kha laksawng an pek. Khamh Bawi Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. A dai zan, thiang bik zan, van arfi kan ceu tuah, vanmi he Hallelujah. Siangpahrang thangṭhat u sih. Khrih khamtu a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Zate kan ṭhut hna lai. Hallelujah! A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni ni sunglawi dam le lunglawm tein a kan phan piak ṭhan tu kan Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan ni sunglawi Amah min thangṭhat ding le lawmhpi dingah hmun hla hmun nai in hong chuak khotu nan dihlak cungah Bawipa Jesuh Khrih i a kan pekmi hnangamnak, daihnak, lunglawmnak le damnak cu nan cungah um ko seh. Cun nin hika hmun ah A hung chuak kho lotu mi zong tampi kan um la. Damlonak cahlonak phun zakip in siseh, harsatnak phun zakip lakin siseh, a hung chuak kho lotu mi tampi kan um ko la. Cu hna vialte cung zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an umnak hmun cio ah i umpi in hi a chuah ni ni sunglawi cu anmah tein Bawipa an hman cio in a umpi a umpi nak lai ding zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Cucun tlawmpal Christmas ni a si bantukin nihin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni a chuah caan lawmhpinak dingah kan zaten chikkhat te dirṭi hna u silaw kan pawng i ummi pahnih silole pathum tal cu Merry Christmas tiin kuttlaihnak hi nei ta u silaw ti hi ka duh i zaangfah tein kan zapi tein dir u silaw Merry Christmas tiin kan pawngkam i ummi vialte kha kuttlaihnak nei ta u sih. Kai lawm tuk hringhran. Tucu zeikhom sia kan thinlung Bethlehem khua ah naute Jesuh Khrih cu hmunhma pe in le lunglawmhnak te he dong cio ko usih. Bible ca ka van rel lai i mah kha ka rel hnu in pum hramthawktu nih thlacamnak van nei te la. Kumchiar kan theih lengmangmi Bible caang a si ko le a thar in nihin ah ngai ṭhan ko usih. Isaiah a ngan pakua a hme paruk in pasarih tiang a si lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchintu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David fapa tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai i atu khawh in caan dongh tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Ralkap bu bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah ai tim. Cun pakhat ka van rel ṭhan rih lai. Luka a ngan pahnih me pariat in 14 tiang si lai. Cuka hrawngah cun an tuurun zohkhenhtu zohkhenh zoh an turu cuka an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicah zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan caah thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu bawi kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. Cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bikmi van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawttu hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Kan caah kan zate caah Bawipa nih thluachuah kan piak hram ko seh. Tu cu hramthok thlacam caan si te lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Van sunparnak kaltak in vawlei misual mi khamhnak conak ca dingah fapa ngeihchun zong zuah hin lo na kan pe siang kan Bawipa le kan Pathian nu hmasa bik dah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa nihin ni sunglawi ni na Pa Jesuh Khrih chuah camtuak ni sunglawi ah hin Bawipa dam le lawm le him tein na kan phakter lawng si loin nihin ni caan ah ka pa hika na tlang thiang ah tlamtling tein rat khawhnak le caan hman khawhnak zong Bawipa thangṭhatnak caan ṭha zong na kan pek rih ca zong ah hin kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat si ko seh. Aw ka pa cu lawng si lo nihin ni caan ah hin Bawipa hika i Tlangthiang hi a rak rami lawng si loin Bawipa hi online ah a rak hrawmmi vialte na fale vialte hna siseh Bawipa ramlak ah ralzamnak ah hmun ah a ummi vialte hna nih siseh nihin ni caan i Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak ah hin Bawipa pakhat cio kan lungthin chungah hin Bawipa nang nih a thar in hi kan thinlung chungah Jesuh Khrih cu a chuah i Bawipa cu naute Jesuh Khrih sinin a chuakmi daihnak lawmhnak hnangamnak vialte cu Bawipa kan cungah hin a thar in um khawh tlun khawhnak run kan zaangfah ṭhan law Bawipa nangmah cu a thar in aan thangṭhat khotu le aan conglawmh khotu kan si khawh nakhnga nihin ni caan ah hin Bawipa ngaih a chiami le thil a ritmi le phorh a ritmi vialte hna lungre theimi hna siseh Bawipa zun ngaih tuarmi vialte hna siseh kan nih kan mitthli tlaknak vialte cu lawmhnak mitthli ah Bawipa nang nih na kan canter dih cang ca zongah hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni sunglawi ni ah hin Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak caan ah hin Bawipa hla nangmah thangṭhatnak na hla thiang saknak in siseh na cathiang relnak in siseh thlacamnak in siseh kan in thangṭhatnak ah Bawipa nang nih run kan umpi rih law nihin chun i na salpa na hmanmi hmurka zong ah hin an rih law Bawipa cuticun na fapa hmurka naa tel rih lai i a ngaitu le a chimtu karlak ah hin Bawipa na thiang thlarau run i tel rih law Bawipa hmual run umter khun law a ngaitu vialte nih hin kan nunnak dihlak in Bawipa kan cohlan khawh i hi ngaih sawsawh le theih sawsawh lawng si loin Bawipa kan nunnak ah hin Bawipa kan hman khawh i kar kan hlan chih khawh nak hnga ding ca Bawipa nang nih a thar in rian run ṭuan ko sawh. Pakhat cio kan thinlung ah hin bia run kan chim ṭhan law Bawipa kan i kan thinlung sun chungah hin Bawipa a thar in Jesuh Khrih cu a hrin i biaktlak na si zia le kan khamtu taktak na si zia hi Bawipa kan theih ṭhan khawh i kan i fian ṭhan khawh nak ding tiang an tuzing caan hin bia run kan chim ṭhan hram rih ko. Tuzing ni thawngṭha kan theihmi hi Bawipa sullam ngei ti le hlawk ngai in Bawipa kan i nih kan thei kan ngei kan kiar khawh nak hnga ding ca zongah nang nih caan vialte hi run kan uk hram ko. A chimtu le a ngaitu karlak ah a kan dawnkhantu Satan tukforhnak vialte zong hi nang nih run kan phen hei piak dih in Bawipa kan caan a hram thawk a lai in a dongh tiang hi Bawipa nangmah thiang thlarau in lam run kan hrui hram ko tiin khamtu Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zate in kan ṭhutnak hmun in a dir kho rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak rak pe hna usih. Khuasik lak zongah Bawipa thangṭhat rak chuakmi vialte Christmas daihnak lawmhnak nan cungah um ko seh. A hla thiang kan sak tik zongah sak sawh lawng si loin a hla lila nih khan thinlung taksa damnak lumnak zong pe hram ko hna seh. Kan pe kan peng hna la. Van sangpi khin vanmi nih leicung ah hla an run sak. Tlangmi a hun lenak ah an hla kha an rak zawhter. Gloria. chim lai. Dawtnak le ruahchannak in kan hmang ṭi hna lai. Kan kal kan sin lai, amah dawtnak bia, an hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan si pah lai. Kan kal kan sim lai, amah dawtnak bia, an hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan sim pah lai. Kan kal kan sim lai, kan sim lai. Amah dawtnak bia, an hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan sim pah lai. Sile thawngthanhnak kan caan kan van hmang ta lai i hmaisabik ah Merry Christmas. Pathian nih thluachuahnak in pe cio hna seh. Tuni caan zong Christmas a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi Bawipa thawng kan phan kho hna i amah thangṭhat kho dingin hi vial minung hna biakinn kha te na ra tu a rami zumtu nu le pa u le nau kan fale vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A kik ngaingai i ai pum hi hmanh hi zeidah kan lawh te hnga ti kan ruah lio ah biakinn khat tein hi zat minung hna kan rak ra kho hna i a sunglawi hringhran. Kan heat a rawk caah a ṭhat deuh lo caah tu hi a kik belte a kik pah i a ruah zia kan thiam ko ne u ti zong kha nawlpat kan in duh hna. Sile zeidang hlan ah hmai speaker donnak in van kal ta si law tuchun ni caan ah kanmah lawng si loin hmun dang ka dang in kan sin te ah kan pumpi mi le Christmas kan sin te ah kan hrawm mi nan um ahcun Bawi Khrih min nan umnak in dir ding ko in sawm ta hna. Kan pumpi mi nan um ahcun van dir ta u law. Ka hin ti cun khi ka lei zong khin nan um te e kha kan i lawm tuk khi ka lei zong khin nan um kha kan kut beng hna sih. A hnu lei zong ah tampi kan in hmuh hna. Kan i lawm tuk si hmun kha te hika hmun te ah kanmah he Christmas hmang ṭi ding in nan rak rat mi kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk. Nan khual lam tluang ve hram seh. Christmas daihnak lawmhnak hnangamnak nan cungah tlung ko seh. Culawng si lo kan Khrihfabu zong state dang tete i ummi hna Christmas ah hika i Lai hawi he hmunkha te hmang ṭi ding in a rak rami vialte hna nan dihlak cung zong kan i lawm tuk ti zong kha chim ta kan duh. Pathian tu nih nan lamthluan ah lam in hruai ve hna seh thla kan in campiak hna ti kha van chim ta ka duh. Tuni zong hi state dang in ummi vialte hna nih live in a kan hrawng i cu vialte hna state dang i ummi vialte kan chungtel vialte hna nan ca zong ah thla kan in campiak hna. Nan umnak cio Bawipa nih lam in hruai hna seh. Cun a dangdang in live in kan telpi mi vialte nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duh. Thawngthanhnak kal colh si law hlei lunglawmhnak chim kan duh ṭhan. Tutan ah Christmas committee pawl hlei cen re theimi hna nan cungah lunglawmhnak chim kan duh. Nan theih bantukin nizan tini hrawng khan ruah chim an i thawk cang. Tini hrawng hrang a kih khawh ning kha khuaruahhar si. Nizan zong a kik taktak khi si. Le cu chung vialte ni hnih ni thum chung zapi nih kan ei kan din awk a herhmi vialte a kan timlamh piak i zeng kan kai piak i khuasik lakah re kan theih piaktu Christmas committee vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak chim kan duh. Culawng cu si lo, in re theimi hna kan staff rianṭuan hawi vialte hna nan cung zongah kan i lawm tuk fawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in sangkip sang i hruaitu vialte OFCM ti bantuk hruaitu vialte Khrihfa upa ti bantuk sang le zawl cio rian i ṭhenphawt a si tikah cawlcangtu vialte hna nan dihlak cung zong kan i lawm tuk. Culawng si rih lo, inn le lo a kan hlantu vialte nan karata rawl kan chum headset le maw tiah nan inn le nan lo nan kan hlanmi le tu bantukin bupi caah tiah nan i peknak kan hmuh tikah hin nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cu lio ah hika hmun ah zapi sin caan kan hman khawh nakhnga tiah music lei in praise and worship lei in media committee vialte in culawng cu silo CM kan fale pawl hika hmun i caan hmang dingmi zahan zan i caan hmang dingmi ti bantuk a kemkik lo in worship in a rak ka tim tuahmi vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duh. Culawng si rih lo. A lei khun te lunglawmhnak chim kan duh. Kan kan ti hi ni zan kha zanlei nazi hrawng ah ti a khal ca kan ti a kua i kan coka kha ruah sur bak in a sur. Mah cu vialte ni zan ni he chat maw tiah cu kan ti pei vialte kan tuah piak tu zahan zan zong zan ah leng ah chuak in kan hit hna headset mong kan rem piak i a cawlcang tu ka hmun ah papi siseh Tial Chin pa siseh Robert pa siseh a zawt hnan zo sul la ti ka phang ngai le tu tiang chan dam ko rua he thong man kan than lo hi te le nan dilak cungah kan i lawm taktak si zapi nih lum deuh tein siram deuh tein kan ṭhit khawh nakhnga emergency taktak re kan theihpiak tu hna nan si cun a dangdang a bawmtu hna tampi nan um ṭhiamṭhiam nan min kan chim ti lai lo nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak te van chim ta kan duhmi si. Tuni pangpar kan hlutu hna hi Pu Wiseman Si Aung le Pi Ni Cer Par Bawipa sin an lunglawmhnak an langhtermi le Sia Stephen Van Biak Thang le Pi Sebana Lian an chuah camtuak. Cun hika hmun ah Pu Chan Uk le Pi Biak Hnem i an fapa Philip Van Lian Uk kum 19 tlinnak ca i pangpar hika hmun ah kan hlutmi si. Petu vialte hna nan lunglawmhnak kan in hrawmpi hna. Pathian nih thluachuah van luhnak kan pe cio hna seh ti kha van chim ta kan duh ṭhan. Tukum hi kan Christ kanmah Khrihfabu nih hmun kua ah Christmas kan tuah i pakhatnak Salen IDP ralzaam pawl kan ti kha hna caah ting 40 kan kuat hna i Salen IDP ca hin Christmas kan tuahpiak hna. Bungkhua IDP zong cu ṭhiamṭhiam Christmas kan tuahpiak hna. Hlamphei zong hi kan tuahpiak hna. Tikir sizung i ummi le tikir i hika sizung hrawnghrang ummi kan nau le vialte le dangdang zong kha bawm in tiin tikir sizung ah kan tuahpiak hna. Lungler sizung zong ah kan tuahpiak hna. Aizawl i CEBC khualriahbuk kan timi cuka zong ah cun kan tuahpiak hna. Naypyidaw Mission Field zong ah kan tuahpiak hna. Palewa Mission Field zong ah kan tuahpiak hna. Asuchin kan Mission Field zong kan tuahpiak hna i tukum hi hmun kua Khrihfabu nih sunglawi tein Christmas kan tuahpiak hna ti zong kha Khrihfabu nan theih awkah van chim na thawng van in thanh hna kan duhmi si. Tuni pum di ah coffee le zanzan kha kik tuk i a ra kho lomi zong tampi nan um. Cucaah cun coffee le changreu tuni hi kan in tuahpiak ṭhan hna. Committee nih an kan tuahpiak i retheimi nan cungah kan i lawm. Cucaah dih le cangka an chuak lo in ka hin coffee le changreu an chiah lai i i lak cio u. Law a duhmi tang u law nan umnak cio in pakhat le pakhat bia zong ruah pa u. Cucun hika lei kap ah hmanthlaknak um, hika lei chuahnak ah pakhat um. Cucun hika zong hi background ah hman khawh si. Cucaah cun family family hman ai thla rih lomi, hawikom ti bantuk zong ai thla lomi media nih hman an in thlak hna lai. CEBC kan Facebook pi ah khan zahan zan i hmanthlak vialte an tar cang. I cukhawh cun an rak tar rih lai. Le cuka cun nan hmanthlak rak lak te u, hman i thla pa u, coffee ding pa u, changreu zong ei pa u, takhan nuam tein caan kan hmang hna cu dih hnu nan lawi te lai. Cun a kan nih lawi tuan kan duh timi cu i put in i put u law lawi pah zong ah din khawh thiam thiam a si. Kha tete khan caan kan hmang ṭi hna lai ti kha chim ta kan duh mi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in lengkhawmh a duhmi paoh lengkhawmh khawh a si. Hika i thlacamnak sanctuary lei i innka luhnak kam te ah khin lengkhawmhnak um lai. Cuka hmun ah cun lengkhawmh a huammi paohpaoh pom dih in hika in coffee le changreu ei u law i put u law ka lei khin lengkhawmhnak ah nan huam tiang tu zanzan khuadei zong ah ko lengkhawmhnak program a um lai ti kha van chim kan duhmi si. Kum thar don zan atu a ra laimi cu niruk ni niruk ni zan khi nazi pakuan kum thar kan dong ṭhan la. E kum hlun thlahnak kum thar donnak program kan tuah tawnmi kha si. Zan pakuan si lai. Pakuan caan kan hmang lai, department pakhat hnu pakhat kan i chawng te lai. Bible zuhnak zong kan nei lai, service tawi te pumhnak zong kan nei te lai. Cu dih hnu ahcun special in kum thar a tlin bakin tirawl kan timhmi te um. Mah cu te cu kan i hrawm ṭi te hna lai i cucun kum thar zan khi hmunkhat te ah kan dong ṭi hna lai. Cun a thaizing zarhpini phundang chim ahcun hmaizarh zarhpini khi kum thar a si lai i January ni khat a si lai i 2023 a si lai i atu hi 12 ah kan i pum. Khi ni khi cu pakhat ah kan i pum lai. A ruang cu zan nazi pakhat tiang hrawnghrang a ṭhu a dir ding ka si caah zinglei thawh kha kan i harh deuh sual ah hmaizarh zarhpini cu zanlei nazi pakhat kan i pum te la. Cu lo paohpaoh cu punghman si te ko lai, hmaizarh lawnglawng kha nazi pakhat tlai deuh in kan i pum te lai ti kha a van chim ta ka duh. Cun kum thar ni kan i pum dih le cangka in a donghnak bik chang le lakphak ti kan in dangh ṭhan te hna la. Le chang le lakphak ti special in hmai zarh zarh pini zong kan i hrawm te lai ti kha van chim kan duhmi si. Tuni hi tuni cheuhra cheukhat kan pekmi mission kan pekmi sia dangdang i kan thawhmi vialte hi kan rak thanh cang bantukin 2022 chung i kan donghnak kan pekmi a si. Kum khat chung mission in siseh, nubu in siseh, mino in siseh, church school in siseh, cakawt in cheuhra cheukhat le a kemkik lo in siseh, petu vialte hna chaw le va in petu vialte hna Khrihfabu hna hika ummi kan si ah state dang i ummi kan si ah petu vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa sunparnak ca le Pathian riamkhawhnak ca tiah nan pekmi lawng te a si. Pathian tu nih petu vialte hna nan dihlak in thluachuah van luhnak in pe cio hna seh. Nan cungah Khrihfabu aiawh zong kan i lawm tuk. Tuni hi kan donghnak si. Hmaizarh in nan thawhmi tu khu cu kumthar mu kumthar ah a lut te lai. Sihmanhsehlaw tuni ah kan i ken lo le a pek kan philh sual cu te ti nan um zong si le online tu cun pek khawh peng si ko. Kumthar ni hlan tiang paohpaoh nan pekmi paohpaoh cu thla ni 31 tiang in nan pekmi paohpaoh cu kum hlun ah a lut lai. Online ah khan cebcindi.org timi ah kan rak kal u la khika khin pek khawh ṭhiamṭhiam a si. Chim duhmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duhmi si. Tuni Christmas ni thawhlawm kan thawhmi le hmaizarzar pani kan thawhmi thawhlawm hi kan pekmi hi vai ah harsa caah a kal te lai ti zong kha van chim ta kan duh ṭhanmi a si. Cun December ni 31 i zinglei nazi pakua in pahlei khat karlak khi EC a hlun le a thar in chat i peknak program kan ngei te lai ti kha van chim ta kan duh. Hmaizarh Hmaizarh zarhpini hi cha school kan fale pumh um lai lo. Atu bantukin kumthar in hmunkhat te kan dihlak tein kan i pum ṭhan lai. Christmas ni le kumthar zarhpini ai ton caah zei si hmanh ah cha school sia siama te zong kan sin te i pum ve hna seh le caan hmang ve hna seh ti kan duh. Cucaah cun hmaizarh zarhpini nan fale ca kan fale caah cha school program kha um lai lo ti te kha van chim kan duh ta mi si. Cu vial cu si rih lai tampi lunglawmhnak kan ngei. Kan zate Bawipa ṭihzahnak he dir kho pawl dir hna sih. Matthai ngan pakhat a hme 18 in 25 tiang a si lai. Kan rel thlu in ahohmanh thu lo te kan Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Kan hmuh cun kan zapi rel hna sih. Jesuh Khrih chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i ham i asinain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlantiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hlasatu ding kha hmunhma rak kan lakpiak dingin Bawi Khrih min kan in sawm. Cathiang ka vun rel ta lai. Kuat hnihnak Korin a ngan pakua a hme 13 in 15 tiang ka rak rel lai. Hi nan tuahmi nih a langhtermi thawng hin toidor tein a bia nan rak ngeih le Khrih thawngṭha nan rak i tlaihnak kongah zumh awk tlak tein nan rak um kha an hmuh tikah Pathian kha an upat lai. Cun an herhbaunak bawmhnak ca le zapi ṭhatnak ca i siang ngai in nan rak thawhmi ruangah khan Pathian cu an lawmh lai. Cucaah Pathian nih tam khun in aan pekmi hna a vel ruangah khan nan ca i thla an cam tikah nanmah ngeih buin an cam lai. A sung tukmi a laksawng caah hin Pathian cu lawm ko u sih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A kan daw bik tu ka pa a hmasa bik ah na min thiang thangthat um ko seh. Ka pa sunpar lian vialte nangmah ta sungza ko seh. Ka pa na fale hi nangmah nih na kan zaangfah i nihin ni ah nangmah thangṭhat kho ding hika hmun a kan phaktertu zong ka Pathian nangmah na si ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka pa kan i lawm tuk na min kan thangṭhat. Dawtu ka pa, hallelujah ka pa, kannih na fale CBC Khrihfabu zong na kan dawt i ka pa nihin ni tiang nangmah nih lam a kan hruai ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka pa, cu lawng si loin ka pa, nihin ni ah ka pa nangmah nih na fale na kan dawt tuk ruangah ka pa kan ca sian lomi pakhat hmanh a ngei lo tu ka Pathian nangmah kan ngeih ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Nihin ni ah kannih Khrihfabu zong ka pa Bawipa a luancia zongah siang ngai in ka pa thluachuah zeizong vialte na kan hrawmh. Atu zongah na kan hrawmh rih, hmailei zongah na kan hrawmh rih lai ka theih na cungah lawmhnak bia kan chim. Tu chun tu zing caan zongah siseh ka pa. Hallelujah ka pa na ta a simi ka pa cheuhra cheukhat in siseh. Bawipa nangmah nih thluachuah na kan hrawmh ciami ka pa kutput thawhlawm siseh. Mission ca siseh, ka pa harsa ca siseh. Na fale nih ka pa na hmaika kan rak in pekmi chimtlak si lo. Sihmanhsehlaw ka pa na kan dawtnak a ngan tuk ruangah ka pa nihin ni ah ka pa pek duhnak thinlung a kan petu zong ka Pathian nangmah na si ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka pa nihin ni ah an pe kho rohmi zong ka pa nangmah nih pek duhnak thinlung zong an nun an hrawmh rih lai ka thei ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka pa na kan dawtnak a ngan tuk zia hi ka pa nangmah nih rak kan theihter law cu ti cun ka pa na dawtmi na fanu na pale nih ka pa Bawipa a lam kip in kan ṭhanchonak ding zong ka pa nangmah nih thlaw kan chuah ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl ko. Tuchun caan ah kan in pekmi ka pa hallelujah chawva vialte hi ka pa nangmah sunparnak caah si lai ka theih ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka pa nihin ni ah na fale nih a petu dihlak vialte na fanu na pale dihlak cungah Christmas ni ka pa a kan phorhmi hnangamnak daihnak lawmhnak cu na fale pumpak cungah ka pa a tlung hrimhrim lai ka theih ruang na cungah lawmhnak bia kan chim. Kan chaw siseh kan caan tang rih min zong dawtu ka pa na thiang thlarau ṭhawnnak in kan nun lam kan hruai rih ko sawh tiah thihnak tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu a nungmi kan Pathian i min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun nih thangṭhatnak hla thiang ka sak dingmi cu ngaih a chiami hna le lungthin a kekkuaimi hna kan ca hnemtu bawi a ra cang timi thangṭhatnak hla thiang thazaang la ṭi hna u sih. Ngaihchia le thilrit mi hna kan ca Khrih a ra cang. Zungzal hnangamnak petu a si. Amah daihnak a um nunnak lam zong a si. Ngaihchiami hna hnemtu bawi a ra cang. Hi lei a rat lio ah hrinnak hman a ngei lo. Ramro cungah nau hniang cu an thi. A ṭap lo nau hniang te cu dai tein ai hngilh ko. Arfi ceu hna zong nih Bawipa an ven. Vancung mithiang mi hna nih Bawipa cu an thangṭhat. Lei le van remnak leng seh an ti. Kan ca zungzal nunnak le hnangam petu cu nihin kan ni sin ahcun a ra cang. Hi lei a rat lio ah hrinnak hman a ngei lo. Ramro cungah nau hniang cu an thi. A ṭap lo nau hniang te cu dai tein ai hngilh ko. Arfi ceu hna zong nih Bawipa an ven. Thilchia le thilrit mi hna kan ca Khrih a ra cang. Zungzal hnangamnak petu a si. Amah daihnak a um nunnak lam zong a si. Ngaihchiami hna hnemtu bawi a ra cang. Hi lei a rat lio ah hrinnak hman a ngei lo. Ramro cungah nau hniang cu an thi. A ṭap lo nau hniang te cu dai tein ai hngilh ko. Arfi ceu hna zong nih Bawipa an ven. Ngaihchiami hna hnemtu Bawi a ra cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmasa caanṭha sunglawi a kan petu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bupi lei finance nih caan kan lak hlan ah kan mino lei kha zaangfahnak tein caan tawite la dingin Bawipa min in kan sawm hna. Vice chairman maw pakhat khat maw rak kai u law. Caan ṭha ang petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan tlawmpal te mi panga hrawng te van lak ta kan van duh ve. Caan a kan petu kan lawm ti kha van chim ta kan duh mi si. Thil pahnih te mino nih kan tuahmi um i cucu pakhatnak cu 2021 22 chung i mino upa a kan ṭuan piak i a ruang tampi ruangah tu kum in a peh ti lo dingmi a kan dinhtakmi kan mino upa minung pakua kha lunglawmhnak gift card te seh ro cazual te seh kan tuahpiak mi hna kha pek kan van duh ta hna hi si. Pahnihnak cu mino nih kum khat chung kan zoh tikah hruaitu minung 26 kan um i cu chungah a hlei in ka zawn ah kan ministry assistant se vice chairman le keimah le kan music coordinator minung pali ton in ho hi dah hi kan hruaitu lakah hin zohchunh awk tlakmi tampi lakah a tlak khun ko rua tiah kan ruahmi minung pakhat hruaitu leader of the year timi le cu mino vialte chung kan zoh tikah mino Bible study kan tuahnak ah siseh, mino lentecelhnak kan tuahnak ah siseh, choir kan cawnnak ah siseh, thlacamnak ah siseh, a zeilei kap paoh in thazaang a chuah ko tiah kan hmuhmi kha mino upa minung 26 nih kan thim i cucu Youth of the Year tiah kan ti i cu hna pahnih te kha laksawng peknak kan vun la te lai kan tinak kan tinak kha si. Le a voikhatnak ah hin mino ka mino upa minung minung pasarih kha mino sorry mino upa minung pakua kha kan han tuah hmasa tlai i mino upa minung pakua kan in thimmi hna paoh kha zaangfahnak tein kan van chuak bawi Khrih kan sawm hna i hika le hin van ra u law hika le hin tin nan chuak te lai i mino upa minung pakua kha zaangfah tein kai van ra ding kan sawm hna. Vangku ti bantuk Ramzaceu Van Lal Biak ti bantuk pawl kha hmaikum a kan peh piak kho ti lo ding kan mino pawl kha. Ceu chuak ko. Kai ti man dio chung ko lo zaangfah tein. Van Lal Biak zong siah cucun ukpi Chan Uk Lal an fiang ram ning kan lo hna lai mu Sui Men Tial Van Bik Thawng Van Peng Lian Peng Hlei Thang Hoi Vang Hniang Uk Ram Za Ceu Makhan salai si Mah vial khan si rua tiah ka ruat i hihi mino upa kum hnih chung zumh awk tlak tein kan ṭuanpiak mi an cung kan lawm tuk tinak ka si ko. Nangmah cu 2021 22 CBC Youth Ministry ah upa pakhat dirhmun in tlamtling tein le lungsau tein Pathian rianhnak ah upat kan in pek. Bawipa nih hmailei zongah lam in hruai seh ti ka si. Pakhatnak ah kan secretary Salai Peng Hlei Thang Bawi Khrih min in hero cazual hi le gift card te dong ding Bawi Khrih min kan in sawm. Salai Van Lal Biak, Bawi Khrih min kan in sawm. Zaman rat thluahmah chung ko law Salai Hniang Uk, Salai Chan Uk Lal. Mai Simen Tial. Salai Van Peng Lian. Salai Hniang Uk. Salai Ram Za Ceu. Asiahcun Youth of the Year kan lakpiaktu Mai Hlawn CTL kha ra kho maw? Mah Hlawn ka le fa kai ding kan sawm. Cucun Leader of the Year kha Mai Sang Khun Thluai, Pi Sang Khun Thluai, Bawi Khrih men in kan in sawm. Anih kha October thla pasal a kan neih tak lo, a kan neih tak i a dih dongh tiang te zumh awk tlak tein a kan umpi mi si. An pahnih phone ah hin pawng zakhat bak bak an si. Le an cung zong kan i lawm. Tein kan tuahpiak hna si he mah hi Youth of the Year ca si kum khat. Hihi Leader of the Year kan timi ca si. Assistant Secretary dirhmun in a kan ṭuanpiak mi si. Tawite kan vun pe ta lai mino in laksawng tawite laksawng hmete kan pastor van kan chuah kan vun du ve vun tang lo laksawng te vun kan hlam piak ko lo tiah Christmas laksawng kan vun chuah mi te si mino lei in. Cun kan ministry assistant Siavam Hung Ling cam hai kan van tuah piak ve mi si kan van pek ve lai. Si caan tam nawn kan van chuh hna ngai thiam un lawm tuk. Mino rethei na kan hruai piaktu kan leader hna nan dihlak cungah kan i lawm, kan pastor te nan cungah kan i lawm ti ka van chim kan duh. Zaangfahnak an finance lei kha Uchawn le Ngun kha zaangfahnak rak kai la. OS zong kha zaangfahnak tein Pu OS kha ka lei ah cungah rak kai ve ding kan i sawm. Sunday school lei zong kha CM lei zong kha an nih anmah program ah tlamtling tein atu bantuk laksawng tete kha na pe ve cang ti zong kha thawng van thanh chih kan duh fawn. Pakhatnak ah tuten i laksawng tukum kum dih laksawng hi kum chiar te Bawipa nih damnak a kan pek i kan i pek lengmang mi si. Tukum zong kan tuah ṭhan. Zaangfahnak tein hi laksawng a tingcomi paohpaoh nih hmaizarh chungah pakhatnak ah nan check kha deposit nan tuah hrimhrim la timi te kha kan bank he pehpar kan ka te kha pakhatnak chimh kan in duh hna. Pahnihnak ah tuchun ah a ra kho lomi nan um sual a si ahcun OS sinah kan rak chiah te lai i khakha OS office ah rak hlam khawh a si te lai ti kha pahnihnak ah thanh kan duh. Cucun pathumnak ah pumpak tete in a van auhmi um lai, asinain a zeimaw cu group group in music ti bantuk hna kha cu a bu bu ca khan nan leader pakhat lawng kan van auh te lai ti zong kha van chim chap kan duh. Nan min ka van chim lai i kha ka chimmi hna kha dam lo in kan lak dam lo caan sau dam lo khan kan thok lai i khakha chungkhar A dam lomi nan um lo, a dam lomi a rat khawh lo hmanh ah chungkhar khan pakhat khat nih nan van laknak lai kan in sawm hna. Hika lei tein zaangfahnak tein van kan lak piak te law ti zong kha kan in nawl hna. A si ahcun hika hmun ah Salai Smith Hnin Ong Ong Salai kha kha Ong Ong kha si lai i zaangfahnak tein Ong Ong a chungkhar pakhat kan nih van lak piak ding kan i sawm hna. Genevieve Par ka van chim chung ah kan rak kai pah thluahmah ko lu ti kan tam pah caah Ong Ong Genevieve Par Mai Tial Tang Mai Biak Tha Chin Rebecca Pu Cung Hnin fanu kha si lai Rebecca kha kalei tein van la ko hna u law zaangfahnak in. Cucun Ceu Bik Lian Oh Rebecca Cungkam fanu kha si la ka amin kan palh sual. Sorry se Cungkam fanu kha si la Rebecca kha. Cucun Pi Bawi Iang, Pi Tan Zing, cucun Salai Van Nun Cung, Pu Van Peng, Pu Cung Hnin, Pu Lian Hre, Pu Kap Hlei Sang, Ngun Hlei Thang, Biak Tha Hmun, Vel Tha Chin, Hlawn Zi, Pu Tin Lin, Pi Van Dim, Pu Ni Hmung, Pu Hram Uk, Pu Sang Uk, Salai Ṭial Hmawng Sang Kian kha khan si lai. Ka van au ṭhan hna lai. Van kai thluahmah ko hna u. Ong Ong, Genevieve Par, Ṭial Tang, Biak Ṭha Chin, Rebecca, Pu Cung Kam fanu kha si lai. Ceu Bik Lian, Bawi Iang, Tan Zing, Van Nun Cung, Van Peng, Cung Hnin, Lian Hre, Kap Hlei Sang, Ngun Hlei Thang, Biak Ṭha Hmun, Nu Vel Ṭha Chin, Nu Hlawn Zi, Pi Tin, Pu Tin Lin, Pi Van Dim, Pu Ni Hmung, Pu Hram Uk, Pu Sang Uk, Salai Tum Hmawng Sang Kian. Kha vial kha sala zeitluk khan ra. Chungkhat nih khan khana kha zaangfahnak tein chungkhat maw a thei hngalmi nih van lak piak khawh a si lai. Chungkhat silole a thei hngal deuhmi paoh nih khan ṭuanvo van lak piak hna u law ka van nolh rih lai mu. Voikhat in kan nolh rih lai, a donghnak si lai. Salai Smith Hnin Awng Awng, Genevieve Par, Mai Ṭial Tang, Mai Biak Ṭha Chin, Rebecca, Rebecca kha Cungkam fanu kha si lai. Ceu Bik Lian, Pi Bawi Iang, Pi Tan Zing, Salai Van Nun Cung, Pu Van Peng, Pu Cung Hnin, Pu Lian Hre, Pu Kap Hlei Sang, Ngun Hlei Thang, Biak Ṭha Hmun, Nu Vel Ṭha Chin, Nu Hlawn Zi, Pu Tin Lin, Pi Van Dim, Pu Ni Mawng, Ni Ni Hmung, Pu Hram Uk, Pu Sang Uk, Salai Tum Hmawng Sang Kian kha vial kha si lai. Kha kha um lomi nan um sual zong le OS sinah rak rat i thaizing lei kip tu lei ah rak lak khawh si lai timi zong kha van thenh chih van in chimh chih hna kan duh. Cun van i pek pah karlak ah tukum hi a zeimaw cu Khrihfabu ah hmun thum hmun li a ra thei ngai in rian a kan ṭuan piaktu laksawng a co ding nan um nain a zei si hmanh ah tiah hmunkhat lawng ah kan tuah dih caah khan hmunkhat tete lawng nan min umnak si lai. Kum 60 le kum nga cung zong kha kum 60 le kum nga cung in nan min um lo hmanh ah hmun pakhat khat ah kan in chiahpiak hna timi te kha a dongh tiang te van ngai ding in Bawipa min in kan in sawm hna. Si ahcun group 2 ah kan kal lai i kum 60 le kum nga cung kha si lai. Pi Par Iang Alice nu Pi Par Iang Alice nu rak kai chom ding in kan sawm. Rak kai cuahmah ko u. Cun Pu Hmun Cung Lin Ṭhet pa rak kai ding in kan in sawm. Pi Tluang Vel Pengthang nu rak kai ding kan in sawm. Pi Cia Dim Suikuk nu Suikuk pi si men lai, Suikuk nu ti ai ṭial le kha zong kha rak kai ding kan in sawm. Pu Duh Cem, Pu Duh Cem Zathang Liam Bawipa rak kai ding kan in sawm. Pi Thluai Iang Cung Bik nu rak kai ding kan in sawm. Pu Thla Kam Tlangrua ti si rak kai ding in kan in sawm. Pi Za Cer Bawi Ṭha Pi rak kai ding in kan in sawm. Reverend Dr. Joseph Thawng Tu rak kai ding in kan in sawm. Cucun Mr. Bruce Day kha rak kai ding in kan sawm. Bruce Day kha rak kai ding in kan sawm. Cun Pu Nun Hre Biak Hu pa rak kai ding in kan sawm. Pu Thang Hu, Pi Neih Kung, Pi Khuang Ṭial Suipinu rak kai ding kan in sawm. Chungkhar zong nih lakpiak khawh an si lai. Pu Tum Mang Ngun Tawng Thluai pa, Pu Biak Hnun Pastor Van Ṭha pa, cun ka lei Pi Ngun Ṭial Sui Hniang nu, Pi Ngun Hlawn Mimi nu, Angela Costa kha rak kai ding kan i sawm. Angelu kha Angelu. Cun Pi Biak Zing peng ukpi, Pi Ngun Thluai Sui Cung nu, Pu Van Uk Nini pa, Pu Hmun Uk Ni Cung pa, Evan Mang Cung Nung Sailo pa, Pi Sui Hi Van Tum nu, Pu Al Cham Dim Dim pa, Pu That Dun. Khakha zaangfahnak tein rak kai u law nan nu le nan pa le na pum khawh lo ahcun kan fale zong nih rak lak piak ding sila chungkhat zong nih ti kha van chim kan duh. Min kha kan van nolh ṭhan rih lai voikhat in. Pi Par Iang, Elis nu, Pu Hmun Cung, Lin Ṭhet pa, Pi Tluang Vel, Pengthang nu, Pi Cia Dim, Sui Kuk nu, Pu Duh Cem Za Thang, Liam Bawi pa, Pi Thluai Iang, Cung Bik nu, Pu Thang Kam, Tlangrua, Pi Zacer Bawi Ṭha Pi, Reverend Dr. Joseph Thawng Tu, Bruce Ray, Pu Nun Hre Biak Hu pa, Pu Thang Hu, Pi Neih Kung, Pi Khuang Ṭial Suipinu, Pu Tum Mang Ngun Thawng Thluai pa, Pu Biak Hmun, Biak Hnun Pastor Van pa. Cucun Pi Ngun Ṭial Sui Hniang nu, Pi Ngun Hlawn Mimi nu, Angelu Costa, Pi Biak Zing Peng Ukpi, Pi Ngun Thluai Sui Cung nu, Pu Van Uk Nini pa, Pu Hmun Uk Ni Cung pa, Evan Mang Cung Nung Sailo pa, Pi Sui Hi Van Tum nu, Pu Al Cham Dim Dim pa, Pu That Dun khana kha an si lai an tling pah ko rua ti. Kha i a lak kho rih lomi nan um sual zong le OS sinah rak lak khawh si lai ti kha van chim kan duh. Atu cu auditor auditor hna an si lai i zaangfahnak tein hika hin blessing nu kha ai pum maw Pi San San Thang kha ai pum kho maw Pi San San Thang nih zapi aiawh in van lak piak dingin Pi San San Thang cung le rak kai ding kan sawm. Cia cun blessing nih van lak piak ko seh law laksawng auditor lei retheih a kan lak piak tu hna an min Pi Tial Sui, Pi Dawt Fom Thla Ceu, Mai San San, Mai Ena San, Ena San, Pi Ni Za Lei Mawi, Mai Sui Hlei Cuai, Salai Van Biak Ceu khana khan si lai. Rak phawt zam ding si te lai kha te kha. Blessing sinah khan rak thoh khawh si te lai ti kha van chim kan duh. Cucun holhlet lei kha si lai i holhlet kha zaangfahnak tein OS nih khan van la te ko law holhlet kha cu cunglei zongah caan an hman khawh men caah khan kha te kha OS sinah holhlet kha rak lak si te lai. Na min ka van chim lai. Mai Sui Len Par, Mai Hlawn Ci Ṭial, Mai Par Chin Sung an si lai kha kha zaangfahnak tein eh an rak um an rak ra ko rua van rau law ka lei ah an rak kai ding in kan sawm hna holhlet kha. Mai Sui Len Par, Mai Par Chin Sung, Mai Hlawn Ci Ṭial kha kha holh holh a kan lehpiak tu nan se pum lio ah ra thei ngai in Mirang Kawl a kan lehpiak i kha kha thawngṭha chim lio kha holh a kan lehpiak tu an si. Hlawn Ci Ṭial kha a rat kai khawh ti lo ahcun vei nih sui nih khan van lakpiak chih te ko seh. Cucun hi lio ah Khrihfabu pi hlahruai kha si lai i Pu Chan Sang kha zaangfahnak tein laksawng rak la ding in Bawipa min in kan in sawm. Si ahcun Pu Chan Sang state dang ah um lio si rua si ahcun music coordinator nih Salai Daniel Van Biak Tling nih rak lak piak ding kan sawm. Salai Daniel Van Biak Tling nih van lak piak lai. Security lei in zaangfahnak tein security lei Salai Ni Kung Lian asiloah an hruaitu pakhat khat kha pulpit lei rak kai ding kan in sawm. Security rethei taktak in kumpi kum khat chung rethei a kan lak piaktu kan pa le kan officer hna nan dihlak cung kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. An min ka van chim lai, an leader te nih an rak lak lai. Hika hmun ah Salai Ni Kung Lian, Pu Van Hmung Ling, Pu Ṭial Khar, Pu Thawng Ṭha Lian, Pu Zung Lian Thang, Salai Lian Cung Nung, Officer Alex, cucun Officer Stewart, Officer Christ, Officer Lin kha hna kha minung pahra an si lai timi te kha van chim kan duhmi si. Sia cun AV team lei si lai, zaangfahnak tein AV lei media coordinator kha U Sangpui kha cunglei rak kai ding Bawipa min kan sawm. U Sangpui rak kal kai cuahmah lio an min kan van chim lai. Salai Van Nawl Lian, Salai Bawi Ṭha Peng, Salai Ngun Uk Ceu, Best Sung Tin Par, Biak Ṭha Sung, Mary Din Par, Salai Nun Cung, Ismail Thang, Robert Bawi, Van Lian Ceu, Lian Hmun, Anna Din, Hnem Iang Chin, Angela Par, Sui Hnem Chum, Clifford Uk Cung Thang, Marilyn, Philip Van Lian Uk khana khan si lai i hika hin nan nan pu nan pu sinah hin nan rak thlam te la timi te kha van in chim chih hna kan duh. Chalkhel lei kha si lai i zaangfahnak tein chalkhel lei kha hika hin Pu Cung Hu nih zaangfahnak tein rak lak piak seh law rak lak piak hna seh law Mai Biak Sui Hluan, Mual Hlun, Rebecca Cia Siang Par, Pi Sui Tin Ṭial kha hna kan si lai i hika hmun ah Assistant Secretary Pu Cung Hu nih a rak kan pek piak te hna lai ti kha van chim kan duh. Cun hleice deuh in tuku ṭham a dih kum si caah tiah rethei retheimi tiah laksawng an tuah i cucu hika hmun ah Pu Chan Than Chawn Tla Ceu, Pu Ṭha Cung Bik, Pu Van Ceu Uk, Pu Cung Hu kha hna kha laksawng la ve ding si lai i chairman nih khan rak la ve seh law rak hlam ve te hna seh khate kha chairman sinah. Si ahcun upa CE cawnnak kha kan van kal lai. Upa CE cawnnak Salai Harmon Lian zaangfahnak tein cunglei rak kai ding kan an sawm. CE na kan cawnpiakmi cungah kan i lawm. Mai Biak Ṭhalon Sung zaangfahnak tein cunglei ah laksawng rak la ding kan an sawm. An rat khawh lo sual ahcun chungkhar nih rak lakpiak ding si lai. Mai Biak Ṭhalon Sung le Salai Harmon Lian khan si lai. Kan i lawm. Nithum zan an lak an lak pa nithum zan chan nithum zan band le worship team kha laksawng kan van au lai i nan min lawng kan au lai nan khawng song nan leader a simi Reverend Ram Mawng nih laksawng an lak piak hna lai ti kha van chim ta kan duh. Hika hmun ah Pu Siang Ling, Peter Online, Pi Man Doi, Pi Rem Chin, Pi Ṭial Khen Par, Pi Bawi Zi, Pi Mary Bawi Neih Sung, Van Lal Biak, Bawi Peng, Bawi Peng kha Peter pa ti kha Peter pa kha sila kha kha Reverend Ram Mawng sinah zaangfahnak tein pum dih tikah rak kal te ding in Bawipa min in kan in sawm hna. Salai Daniel Van Biak Tling kha cunglei rak kai ding kan in sawm. Sunday pumhnak a kan hruaitu kan nau le music team hna kha si lai. Sui Lian, Van Peng Lian, Joseph Thang, Biak Hnin Thawng, Van Bawi Thawng, Bawi Dawt, Joseph Lel, Blessing Tial Zik, Tum Rem Sung, Julie Zing, Lucy Par, Lily Sui, Neri Par, Florence Sung, James Lian, Bawi Cung Ceu, Abisak Sui khana kan nan si lai i nan leader simi Daniel sinah Daniel Van Biak Tling sinah nan laksawng nan rak lak ve nak lai kan in sawm hna. HR zaangfahnak in HR lei kan phung kan hram vialte rethei taktak in a kan tawlrel piaktu HR kan nu le kan pa le hna laksawng tlawmpal te kan tuah piak ve hna. Hika hmun ah Pu Za Peng Sakhong zaangfahnak tein cung rak kai ding kan in sawm. Pu Bawi Lian zaangfahnak tein cung rak kai ding kan in sawm. Pi Dawt Zi zaangfahnak tein cunglei rak kai ding in kan in sawm. Ka lei kan van hman lai. Kan pastor te, kan staff rianṭuantu nan dihlak cung kan i lawm. Tutan zong Khrihfabu kumpi kum khat chung na kan hruainak cungah lunglawmhnak Khrihfabu nih laksawng te kan in tuahpiak hna. Khakha zaangfahnak tein kan pastor te laksawng cohlang ding in Bawipa min in kan in sawm hna. Hika hmun ah pakhatnak Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun laksawng la ding in kan in sawm. Kan zapei van beng hna usih. Van zul colh ko law Pastor John Zathleng zaangfahnak tein van zul ve colh ding in kan in sawm. Pathumnak Reverend Thawng Lian state dang ah thawngṭha chim lio si a fale nih rak lak piak ding in kan in sawm hna. An nu zong nih a si se oh si Reverend Thawng Lian Pastor Van Tha Kam Thang zaangfahnak tein van zul ve colh ding in kan in sawm. Reverend Ram Mawng zaangfahnak in van zul ve colh ding in kan in sawm. Kan zapei van bengh piak hna usih law. Cun Reverend Sarah Ngun Doi Fam anih hi atu kan sin ah tuten Christmas a kan hmanpi kho lo. A ṭa nih maw a chungkhar nih rak lak piak ding in siamah Doiku laksawng rak lak piak ding kan in sawm. Siah cun khapa ah kan van pe rih lai i staff lei laksawng peknak kan van pe rih lai. Kan staff hna rethei tampi, caan tampi kan Khrihfabu chungah a phum in nan a phum zeizong vialte ṭuanvo na kan lakpiaknak cung kan i lawm tuk ti kha van chim chap kan duh. Sia Ze He Lian zaangfahnak tein cunglei ah laksawng la ding kan in sawm. Pu Thawng Lian Thang ukcungpa laksawng la ding kan in sawm. Pu Johan Duh Peng laksawng rak la ding kan in sawm. Ka van nolh rih lai. Sia Ze He Lian, Pu Thawng Lian Thang, Pu Johan Duh Peng, kan Hakha full time in Khrihfabu a kan hruaitu hna, rian a kan ṭuanpiaktu an sin cung kan i lawm ti kha van chim kan duh. Hmm. Siahcun part time in Khrihfabu ah retheih a kan lakpiaktu hna, kan rian rianṭuantu hna, hika hmun ah Pu Ram Lian Sang, Sangpui zaangfahnak tein laksawng rak la ding kan in sawm. Mai Ngun Hoi, kan bookkeeper, Salai Daniel Van Biak Tling, cunglei rak kai ding kan in sawm. Pi Tha Iang Sung, laksawng rak la ding in kan in sawm. Pi Tha Iang Sung. An van kai pah ah kan van pe rih ko lai. Kan theih bantukin member kan tam cang. Kan Khrihfabu i tawlrel tlawmte a har cuahmah cang caah ministry assistant le LEM kan ti lei assistant kha elder assistant kha lak a si. Kha hna kha zaangfahnak tein tuten zong laksawng rak la ding kan in sawm ve hna. Hika hmun ah Sayama Ruth Tin Par zaangfahnak tein cunglei ah laksawng rak la ding kan in sawm. Saya Van Hmung Ling zaangfahnak tein cunglei laksawng la ding kan in sawm. Saya Zawn Si Cung Nung Thawng laksawng la ding kan in sawm. Reverend Ram Hre laksawng la ding kan in sawm. Reverend Dr. Van Bawi Kam laksawng la ding kan in sawm. Saya Steven Van Biak Thang laksawng la ding in Bawipa min in cunglei rak kai ding ah kan in sawm ve. Nan min kan chimmi hna tete kha tuten nan rat khawh lo zongah OS sinah laksawng kan rak chiah lai nan rak lak khawh peng a si ti kha van chim kan duh. A si ahcun a donghnak bik laksawng pek dingmi hna cu tuten ah khual a si lai kan member kha si loin mu kan member khual i a rak tlungmi tampi nan um kan a lawm tuk. Sihmanhsehlaw tuten cu vei si lai khual bak in a kan pumhpi mi pawl kha laksawng peknak si lai i zaangfahnak tein khual i a kan pumhpi mi kha nan umnak tein rak dir dingah Bawipa min in kan in sawm hna. Khual in a rak kan pumhpi mi paohpaoh kha nan umnak rak dir u law hika tein hin rak ra u law kan pastor te nih laksawng an in pek hna lai. Oh, zaangfahnak tein oh hika hin siatawk ka lei rak kai colh ko laksawng la ding kan in sawm oh Rachel ka lei khin oh rak kai u rak kai u a hnu lei zong kha rak kai thluahmah u rak kai cuahmah hna u khual in a kan pumhpi khomi paohpaoh ka te khin van i ṭan si u law khual in a kan pumhpi mi caah special laksawng kan tuah CBC nih kan ha kha khual in rami paohpaoh laksawng pek tawn a si tukum zong kan in tuah piak hna na kan pumhpi caah kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe hna seh nan khual lam zongah damnak he Pathian nih thluachuah in pe hram hna seh ti kha kan thlacamnak zong a si. Khual tlawm tuk lawng kan nei rua. Khual tampi kan duh ko hi. Kan nolh pah rih lai. Zaangfahnak tein laksawng nan comi tete kha check paohpaoh kha cu hmaizarh chung hrimhrim ah deposit nan rak kan tuahpiak nak lai kan i nawl hna tangka nan rak lak nak lai kan i nawl hna. Zeicahtiah cun kan tangka cazin he pehpar in a laklawhnak tete um tawn caah a si ti zong kha van nolh chap kan duh. I think we also have some visitors, our American visitors, who would like to invite you to come to the pulpit. Sorry, Don, with the mask, I can't, I couldn't recognize you. Cu vial si ko lai, tampi kan lawm. Hello, testing. Hello, hello. Merry Christmas to you all. Van mithiang zai hla dawh cu mikip thinlung chung ah a thar in thawngṭha chim ṭhan in khamtu Jesuh chuah ni hi lunglawm in lawm in thangṭhat in naute cu dong ve u sih. Cu ni zan thiang ahcun vanmi thiang hna hla sa in cungnung bik ah Pathian cu sunparnak mu chin ko seh. Aa dawtmi hna lennak vawlei ah remnak leng si an ti. nih ram ṭhing ah an tu an khal zan ah van in van mithiang an rung ṭum nan caah khamtu a chuak cang. Bethlehem khua lei ah kal in khamtu cu tong ve u sih. Cu ni zan thiang ahcun van mithiang hna hla sa in cungnung bik a Pathian cu sunparnak mu chin ko seh. Aa dawtmi hna lennak vulei ah remnak leng han ti. Cu ni zan thiang ahcun van mithiang hna hla sa in cungnung bik a Pathian cu sunparnak mu chin ko seh. Aa dawtmi hna lennak vulei ah daihnak leng si an ti. Asiahcun tuni Christmas ni sunglawi ah minung hi zat Bawipa nih lam a kan hruai i mi vanṭha kan si, mi thluachuak kan si. Kumkhat chung zeitindah kar kan hlan lai, zeidah kan lawh te lai ti kan hngalh lo lio ah Bawipa nih a kut cak in tluang tein kum thluan chuak kum dongh tiang lam a kan hruai. Cu Bawipa dawtnak a vel kanmah pumpak hrimhrim in Bawipa sinah lawmhnak bia chim a duhmi kan um lai ka zumh. Cu lawng si rih lo, Laitlang lei i tantakmi chungkhar khuami le kan miphun hawi caah thlacam zong kan duh cio lai ka zumh. Cucaah cun tuzing ah hin Bawipa sinah kan thinlung bungh kan duh cio lai caah kan ṭhut chung zong a sauh bantukin a dir kho paoh kan dir ṭi lai i Cathiang ka rel lai i cu a dih tikah kan zapi tein thlacam ṭinak kan nei hna lai i keimah nih donghnak ah amen ka tuah te lai. Kan zapi tein a dir kho paoh Bawipa sin kan lunglawmhnak langhternak caah kan dir hna lai. Cathiang ka rel lai. Luk Thawngṭha dal khatnak caang 40 le caang kuanak in kan rel hna lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan ni thlacamnak kan ngeipiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pek ko. Amen. Kan dihlak thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian kan ca a ṭha tuk zungzalmi Bawipa na min thangṭhat usih. Bawipa kan Pathian kan hngakHlang tukmi, kan i ngaih tukmi Christmas ni sunglawi Bawipa dam te na kan phaktermi cung kan i lawm tuk Bawipa sungnak bia kan chim. Tuni ah hin Bawipa kan Pathian zeitluk in dah na kan dawt, zeitluk in dah kan cah na ṭhat i zeitluk in dah Bawipa zawn na kan ruah timi kan ruah tikah Bawipa lawm lo in kan um kho lo i na sinah lawmhnak bia chim lo in kan um kho lo. Bawipa kan Pathian, kan caah na ṭha tuk hringhran. Thong hnih kum kal kum hnih Bawipa kum hram thawk in tlik zuamnak bantuk in Bawipa kar kan hlan lio le kan tlik lio ah nangmah nih Bawipa hmai na kan sate hnu na kan donh ke var hi na kan dirkamh caah Bawipa ka Pathian tuni sunglawi tukmi Bawipa Christmas ni sunglawi zong dam tein na kan phakpi nak a si. Kan i lawm tuk Bawipa nih min thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian a karlak ah Bawipa vawlei harsatnak a phunphun Bawipa kan cungah a tlun caan zong um ko nain nang nih cun Bawipa ka Pathian na kan teipiak i tuchun caan ah Bawipa ṭemṭawntu Satan porṭhawnak hri ṭhalo vialte na kan chahpiak i nangmah nih zalong tein kan nunnak a thar in Bawipa Hallelujah Bawipa kar hlanpi thluachuahnak rel cawk lo lam ṭha nak hruai caah Bawipa ka Pathian i ka hmunhma atu nih Christmas caan sunglawi theng te ah Bawipa ngandam tein lawmthuam tein na min thianghlim thangṭhat khawhnak nawl na kan peknak a si. Na min thianghlim kan thangṭhat khawhnak a si caah hin kan i lawm tuk Bawipa sungnak bia kan chim. Na Khrihfabu Bawipa ka Pathian mi tampi Bawipa ka Pathian thong chungah Bawipa um rih mi zong um si ah Bawipa i cawn mi zong um rih hi zawtfahnak ruangah Bawipa inn chungah Bawipa ai dor mi zong um rih hi hi hna ca hrang zong thla kan cam ṭhan rih an nunnak na huhphenh hna ca hin kan i lawm tuk Bawipa ka Pathian an ihkhun cung cio in Bawipa Hallelujah kan Pathian sin chung i Bawipa ihnak hmunhma in thong chung in ṭhutnak hmunhma in nangmah sin rami Bawipa na kan dawtnak thawng ṭha cu thei ve hna seh law nangmah sinin thluachuahnak thar ting cu ve ko hna seh tiah caan thla an campiak hna nangmah sin lawmnak deinan hnangamnak le thluachuah thar ting cu ve ko hna seh tiah caan thla an campiak hna ka Bawipa Jesuh Khrist min thian thluachuahnak pek na i nan cung Bawipa thluachuah thar le zalonnak le damnak tling le luatnak tling zong na ṭhup thlaknak tang han caan thla an campiak hna a si Bawipa kan Pathian cu lawng si rih lo tu chun caan ah hin Bawipa rianṭuan mi zong Bawipa an rih lai ti kan zumh an rianṭuannak hmunhma Bawipa kan Pathian Thlarau Thianghlim Bawipa leng ve hram hna law Bawipa na salnu Mary sinah Bawipa na lennak bantukin na len na rak len bantukin Bawipa an rianṭuannak hmunhma Thlarau Thianghlim leng ve ko sawh hna Bawipa cu lawng si rih lo Laitlang ah Bawipa kan Pathian kan chuahpi unau lahritlai vialte kan chungkhat kan rualchan vialte kan miphun hawi vialte thinlung kekkuai in Bawipa kan Pathian zun ngai in ṭapmi vialte Bawipa harsatnak temtuarnak Bawipa phunphun ing in Bawipa kan Pathian runrep lo ah Bawipa khuasami vialte caah thla kan cam ṭhan nangmah nih Bawipa an mitthli hnawh piak ṭhan dih hna nangmah tu Bawipa an tha Bawipa a damtertu le an zaang Bawipa a tlunter ṭhantu an ca Bawipa nih dornak lungpi hong si ṭhan hram ko sawh Bawipa nangmah nih Bawipa nak hmun cio ah nangmah teinak thawp hna law nangmah sin hnangam lawmhnak teinak tham ṭhumh thlak hna law ngaihchia mi hna hnemtu Bawipa phurim hna chawngtu le sifak santlai lo hna Bawipa hnemtu le chawngtu Bawipa teinak a hrawmzaltu nangmah na si bantukin a temtuar hna ca hrang zong Bawipa phurit chawngtu na si bantukin nangmah nih Bawipa an temtuarnak cio an ngaihchiatnak cio an phurit cio nangmah ṭhawnnak hmun Bawipa phet thei piak hram hna thlak piak hram u sawh hna nangmah sinin zalonnak thar lawmhnak thar hnangamnak thar le ruahchannak tling thar na hram ṭhannak hna an ca thla an cam piak hna a si Bawipa ka Pathian cu lawng si rih lo nun sifakmi nih Bawipa thinlung sifakmi nih nun retheimi hna nih Bawipa nangmah an sawm nangmah an herh nangmah nih Bawipa a nun a thar in na hruai ṭhannak hna caan thla cam piak hna a si Bawipa ṭihphannak ruangah harsatnak ruangah Bawipa lurthei in khuasami vialte Bawipa zan i hmucim lo Bawipa ti le rawl eidin chungpil lo Bawipa ummi vialte hna caah nangmah ṭanpinak an herh ṭhan ko an nunnak nangmah kut thiang an chanh ṭhan tuni Christmas caan sunglawi thengte hin nangmah sin hnom lawmhnak daihnak hmu ko hna seh thluachuahnak thar hmu ko hna seh Bawipa ka Pathian cu lawng si rih lo zun ngeihnak par thlem Bawipa ka Pathian zun ngeihnak puan ai khuhmi vialte hna ca thlak an campiak hna kan ralkap nih an tantakmi Bawipa an chungkhar vialte ca thla an campiak hna Bawipa thisen nih Bawipa an thinlung chungah bia a chim tikah Bawipa an nun a phur kho tawn lo nangmah sinin hnangamnak thar hmuh khawhnak an caan thla an campiak hna a si Bawipa nangmah sin rami hnangam lawmhnak daihnak hmu hna seh law nangmah sin rami Bawipa ka Pathian khamh hnangamnak zong Bawipa tingco ko hna seh tiah caan thla an campiak hna a si Bawipa ka Pathian zun ngeihnak par in tlemmi vialte zun ngeihnak puan in khuhmi vialte nangmah ṭhawnnak hmual Bawipa na hlippiak hna lai ca le na thlakpiak hna lai ca kan i lawm nangmah sinin Bawipa ka thiam hnemhnak ṭha bik hnam lawmhnak daihnak ṭha bik Bawipa teinak thar na hrawmh ṭhan hna lai ca kan i lawm na min kan thangṭhat culawng si rih lo Bawipa ka Pathian kan Khrihfabu ah nangmah nih Bawipa ka Pathian Nangmah dawtnak hngal rih lomi vialte in dawtnak hngalh khawh nakhnga tuni thengte kan ca Bawipa na ratnak camtuak ah hin na dawtnak hngal kho ding in kan ca na rat hnawhchan cu fiang tein hngalhter ko sana tiah caan hlan campiak na a si. Culawng si lo Bawipa ka Pathian, tuni ah hin phurritmi tampi an um lai i zun ngaimi tampi an um lai i ngaihchiami zong tampi an um lai ti hi kan zumh. Hi tikah nangmah nih Bawipa kan ca na rat hnawhchan ngaihchiam na hnemtu na sinak, phurrit hna chawngtu na sinak, lungretheimi hna caah Bawipa hnemtu ṭhabik na sinak kha a thar in Bawipa hngalhter cio hna law nangmah sinin hnangam lawmhnak daihnak cu than ṭhup thlak hram ko sinah tiah chan hlan campiak hna. Bawipa tu chun caan ah na sin thla kan cam tikah nangmah nih thlarau thianghlim kan herh vialte na hngalh i kan herhmi vialte na kan pek cang i kan taksa kan thlarau kan thinlung ca hrangah bawmtu ṭhabik hnemtu ṭhabik ṭanpitu ṭhabik thluachuah hrawmtu ṭhabik na sinak a thar in kan nunnak ah na kan tincoter cio lai ca kan lawm tuk a chung bu in hmai ah ra kan hmai kum ah ra rihmi thong hnih kum 20 kum thum Christmas caan sunglawi zong dam tein Khrihfabu na kan phakpi ṭhan nakhnga tlamtling tein na kan phakpi ṭhan nakhnga na sinah zaangfah nawl bu in hi bia vialte tlamtling khawhnak lei khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Kan zapi te kan ṭhun hna lai. Nan dihlak te Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Christmas tlawmhnak daihnak na cung tlung ko seh. Amen. choir ṭha taktak in timhlamhnak a kan neihpiaktu kan mino nan cungah kan i lawm i cu timhlamh khawhnak hnga dingah damnak an pe hna i thim dingmi tam lakah thil ṭha an thimtertu hna Pathian min zong kan thangṭhat. Tuchun caan ah sunglawi tuk in kan nunnak lam a kan hruai i damnak a kan hrawmhtu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Hallelujah! Kha khuasik tuk in kan to sualnak hnga lo ding kha thlarau bawmh kan hal hna lai. Pathian bia kan ngaih tikah kan khuasiknak kha dawnkhantu a si lonak hnga dingah timhlamhnak nei ṭi hna sih ti ka van in sawm hna. Thlacamnak tawi ka van nei ta lai. Hallelujah! A kan daw tukmi kan Pathian na min thiang thar ṭhat um ko seh. Kan sualnak nakin na dawtnak a lian deuh i kan thilritnak nakin na dawtnak a lian deuh i a kan ṭemṭuantu vialte phoihtu dingah fapa na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Cu biatak cu phuang ding kan i tim tik zongah Joseph sinah nai phuan tikah daihnak in a nun na rak i langh bantukin le Mary nun ah nai langh tikah na sal men ka si ko cu na duh ning bang in si ko seh tiah a rak ti i khuaruahhar nunnak na rak hrawmh hna bantukin tuzan caan ah asa tuchun caan ah a santlai lomi pumpak kan nunnak hi thlarau thianghlim in kan leng ṭhan law nangmah na bia lila kha kan nun ah fiannak thar he kan pawlkomh ṭhan ko tiah khamtu Jesuh min lawng bochan in lawm ten thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun tuchun ah kan dihlak i hrawmṭi awkah kai thimmi Baibal cacang cu Matthai a ngan pahnih a hme paruknak ka si i zaangfahnak tein hmunkhat te ah kan van rel ṭi ta hna lai. Zaangfah ka van nawl hna. PowerPoint ah khin kan hmuh khawh ko lai tiah ka zumh i kan dihlak hmunkhat ah rel ṭi hna usih. Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat ka Israel mi tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika zawn ah hin tuchun ah van ruat ṭi sih law tiah tlangtar ka duhmi cu minauta kan si lo. Minauta kan si lo. Phundang i van chim ahcun Bethlehem khua Judah ram hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chungin naute Jesuh Khrih a chuah caah a si ti kha si. Minauta kan si hrimhrim lo timi kha tuchun ah i hrawm sih ti ka duh. Tuchun ah hika hmun ah a rak chuakmi cun hmun dang ka dang in a rak kan zohmi zong a ne hnu ah ngaimi zong kan um te lai i kei tukum Christmas ah laksawng ka co ko a timi kan kut van thlir ta hna sih zaangfahnak tein. Laksawng ka co ko a timi ah a tawm tukmi kan lo ti kha kai lawm. Kei zong laksawng ka co ve. Tuchun kai rukmi hi Children Ministry nih laksawng ka chuahmi si. Kai lawm taktak. Kut a thlir lomi a hme bik in a ngan bik tiang aho kan dihlak hmanh hi tuchun ah laksawng kan co dih. Cu kan laksawng cu a lianngan tukmi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha laksawng ah kan pekmi a si. Hallelujah! Kan zapei van pek ta hna sih. Laksawng lianngan a comi kan si. Tuchun caan ah nangmah le keimah nih kan i ruahchanmi nu le pa sinin hawikom sinin kan rianṭuannak sinin kan ruahchanmi laksawng co hmanh hlah sih law a kan daw tukmi Pathian nih fapa a kan pek laksawng ah a kan pekmi si. Thleidannak um lo tein cu laksawng cu hrawmh dihmi kan si hna timi te kha van chim ka duhmi si. Tuchun ah Baibal ca kan relmi hi BC 700 hrawng ah. Profet Micah sinah a rak chim cangmi Pathian bia a rak si. Profet Micah sinah fiang tein a rak langhter cangmi kha tuchun nangmah le keimah sin zongah a lianngan tukmi laksawng minauta kan si lonak Khrih thawngin milianngan kan sinak kha a rak chim chung cangmi a si. Cu nun cu hrawmhmi kan si, milianngan kan si ti kha van chim ta ka duhmi si. Christmas kan timi hi vulei minung hna nih kan chawnh ning, kan i ruah ning, ka kan thinlung ah a nungmi cawlcanghnak cu zeidah a si ti si ahcun kumpi kum khat chungah ni sunglawi pakhat a si ti cu kan cohlan. Zeiruang ah dah ni sunglawi a si ti kan cohlan ding tu kha ai dang cio i a bikin Christmas cu kan hawile sinin pakhat pakhat sinin laksawng kan co dingmi ni sunglawi a si. Kannih zong nih kan pek ve hna awk a si tiin prayer chain, gift chain kan ti i pakhat le pakhat kha laksawng kha kan i thleng hna. Cu vial hrawng ah cun vawlei minung hna nih Christmas kan conh ning cu a rak si deuh tawn. Christmas cu a nuammi ni sunglawi a si ti cu kan cohlan. Laksawng kan i thleng i chungkhar hmun khat ah kan umṭi hna i kan i nuamṭi hna ti cu kan cohlan. A bik in cu vawleicung minung mi hna nih vawlei in conh ning in cawntu hna Christmas an conh ning cu hitin a si. Pakhatnak ah drug Nuamhnak phun a phunphun, zu le sa, barbecue ei i zu din ṭi i asiloah laksawng i thlen i pakhat le pakhat kha nuamhnak in i tonnak, i daihnak, hangoutnak bantuk men ah a hmangmi minung kan si. Vawlei a si caah cucu a sual bik maw ti cu biahalnak um sehlaw a sual lo kan ti men hnga nain vawlei nih Christmas a don ning a conh ning cucu a rak si. America nih kan zoh tikah holiday kan neihmi hna chungah hin Christmas hi holiday a sunglawi ngaimi an ruah. Sihmanhsehlaw Christmas holiday hi an zoh tikah holiday vialte lakah minung kan thih cem caan a si ti si. Minung 300 in 400 karlak hi Christmas holiday ah an kan thi an ti. Zei ruangah cu a thimi cu zeizin in dah an thi bik ti si ahcun zudin buin risi hai hman buin motor a mawngmi an tam tuk caah Nuamhneihnak in caan an hmang i kan i nuam an tinak an va an veihnak in a tam u cu accident in a thimi hi an tam khun ee ti a si. Cucu vawlei nih Christmas Fapa Jesuh Khrih a don ning, a cohlan ning a rak si el awk a um lomi a si. Cun America nih kan zoh lengmang tikah chungkhar khat nih hin Christmas caan ah hin 700 in 800 karlak hi pianmiah buak tlak in an hman ti average in mu 700 in 800 karlak hi innchungkhar kip nih in hman a si ti si. A billion bakin Christmas holiday ah hin America tangka ai hmang ti si. Cu vialte cu kan chimmi nuamhnaihnak le laksawng i peknak pakhat le pakhat i nuamhnak in an hmannak, thil an i zalhnak, an i stralnak ah an rak hmanmi kha a si ee ti kha kan hmuhmi a si. Kha vawlei huap in tuampal te van cuan ta si lo ti ka duh. Atu Christmas decoration hi vawlei cungah hin khoika ram dah tangka tam a hmang i dawh cem in a tuah timi kha tlawmpal te kan van zoh lai. Pakhatnak ah cun Austria pawl hi hika ram hi an khua cu Vienna timi khua hi tangka tam taktak in an man i decoration an tuah. Van zoh bak ah Christmas timi thinlung la ngai khin an tuah i cucu pakhatnak vawlei cungah dawh cem i a ṭamhmi hna ram an si. Pahnihnak ah cun Canada i Quebec timi khua hi a si. Pahnihnak ah pathumnak ah cun England London i ve an khuapi taktak khi vawlei cungah Christmas a lo Christmas a si ti van zoh bak i vawlei chawnh ni a cuanmi hna caah sunglawi ngai thinlung la ngai in an tuahnak hmun a si. Cucu kan hmuh khawhmi a si. Cun palinak ah cun zeidah a si ti si ahcun Finland timi ram ah hin an ṭamh ning pawl khi zoh ko hna law va kal i vai chuah in thinlung a la i an tuah to ning pawl hi mi lung a la taktak ti si. Panganak ahcun New York kanmah America nih New York khua khi va kal ah khin Christmas cu hi a si ko hi van ti awk tlak ngai in thinlung la ngai in an ṭamh i paruknak ahcun Czech Republic hi an si. Cucun pasarihnak ahcun zeidah si ti si ahcun hika zawn ah hin Germany a si. Cucun pariatnak ahcun Belgium, Belgium pawl hi an si i an ṭamh ning pawl hi zeitluk in dah ai dawh thinlung a lak khawh ning ruah a si. Pakuanak ahcun Scotland hi si. Scotland hi khuahme te a si nain nikum zong ah ka rak chim cang kha. Christmas hell ham ah hin a ram mi percentage huap cun tangka a hmang cemmi ram an si ti si kha vulei nih Christmas kan rak hman ning kan i timhtuah ning cio kha ka van langhter duhmi si. Pakuanak ah cu eh, pakuanak ah Scotland, pahranak ah cun hika hin Quebec timi khua hi si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah caan kan hmanmi kan tuah kan sermi hi lenglang lengmang nih vulei minung nih cun a conh i lenglei hmuhton ning le hruai ning nih hin emotion thathawhnak kan thinlung ah kan lak i cucu kan i nuamhpimi hi a si tawn. Sihmanhsehlaw hika zawn ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih Christmas cu a kan tuahpiakmi a si. Hallelujah! Minung nih herchet ti tangka dih kan ṭam kan mawihmi tuahmi Christmas kha si lo i Christmas cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek kha si. Johan a ngan pathum a me 16 ah kan hmuhmi cu cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa neihchun te kha kan pek. A zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai a ti. Hallelujah. Cucu taktak cu Christmas a si. Cucaah cun nangmah nih kan innchungkhar an tlin ruangah ka hawi nih a ka dawt ruangah a ka dawt lo ruangah ti kha Christmas kan i lawmhnak kha si loin Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek i laksawng kan tincomi tuah ai lawm ding, ai lunghmuih ding kan si caah Christmas timi December ni 25 te lawng khan nuam in a hmang ding kan si lo. Fiang te hngalhthiam ahcun nifatin hi Christmas Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si. Hallelujah! Nifatin hi kan ca Christmas a si lawnglawng ah na nunnak ah daihnak um lai. Khakha a langhtermi si. Hika zawn te ah tawite van chim ta ka duh. Christmas ti kan chim cio nain Word exegesis timi kan van zoh a si ahcun zeidah a si ti si ahcun C nih a neihmi cu Christ chiti thuhmi H nih a theimi cu holy a thiangmi Redeemer ti si R nih a neihmi cu I nih a neihmi cu Pathian kan sinah a um. Emmanuel ti hi Laica kan rel ah khan cun E in a um. Hebrew word i kan zoh i original a honnak an ai in an rak langhter i cucu Pathian kan sinah a um tinak khi si. Greek holh in i in a rami Emmanuel timi an van leh ding ahcun David in himnak himnak David in tinak he a langhter ti si. Le cucaah cun Pathian kan sinah a um. S nih a langhtermi cu Son of God Pathian fa, T nih a langhtermi cu fimchimtu khuaruahhar fimchimtu, hikan Messiah nih a langhtermi cu mikhamtu, cucun Almighty timi mi lianngan khuaruahhar, S nih a langhtermi cu Savior mikhamtu a si. A kan khamhtu tinak Christmas timi biafang ah hin thil pakhat ai fun i laksawng pakhat hika kan team bantukin ai teem i cucu kan van kheh taktak ahcun Fapa Jesuh Khrih kha si. Hallelujah! Fapa Jesuh Khrih chungah khan Pathian nih chiti thuhnak, a thianhlimnak, a kan chanchuahtu a sinak, Pathian kan sinah a um zungzalnak a langhter i Pathian fa kan siter i cawnpiaktu ṭha nifatin kan nunnak ah Fapa Jesuh Khrih a sinak kha langhter. Mi khamtu a liannganmi vei ah mitlantu Jesuh Khrih kha cu laksawng chung te ahcun a rak ummi a sinak kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucu khoika zawn ah fiang khun in kan hmuh. Cu Jesuh Khrih cu ahodah a si? Cu mikhamtu cu zeitindah rian a ṭuan? Zei ruangah dah Christmas laksawng cu Pa Pathian nih a kan pek timi kha Isaiah 61 ah khan a langhter. Pakhat pahnihnak ah khan. Cucu Jesuh Khrih nih kum 12 a si lio ah khan synagogue temple ah khan a kal i a nu le pa nih an kawl i cuka tan ah cawnpiaknak a neih lio ah khan Isaiah cazual 61nak hi a samh i a rak cawnpiak hna ti si. Hi cazual te hi a samh i a cawnpiak hna. Cu a cawnpiaknak hna cu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Luka ngan pali a hme 18nak chungah kan hmuh i cucu zeidah a si ti si ahcun Bawipa thlarau cu ka cungah um sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i a ti. Saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuamuh ṭhan pehnak pek awkah khan a ka thlah i hremmi hna luatter ding ah a ka thlah a ti. Kha Isaiah nih BC 740 hrawng ah a rak tuah i hika hin a rak phuan i a rak langhtermi kha Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih Christmas laksawng cu keimah dawh ka si hi kha lio a rak chimmi kha hi dawh a si hi tiah a rak cawnpiak hna i a ti. Mipi hna nih cu ngakchia te cu a mak ko ee tiah khuaruahhar in an chawnh i a cawnpiak hna i cucu Pathian fa a sinak kha an nun ah a langhter a ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. A lianngan tukmi laksawng a comi dawh kan si hi. Pek kan si. Nangmah le keimah belte nih kan co le co lo cu phundang a si hi. Fapa Jesuh Khrih Christmas laksawng kha Pa Pathian nih zeidah si ti si ahcun sifakmi hna kan caah kan pek i sal a tangmi sual sal a tang i thihnak leiba a cham lio cuahmah mi hna kan caah leiba chamtu dingah a rak rami Christmas laksawng a si. Kan khuaconhnak vulei mit rumro i khua kan conh i mitthitnak le home ve duhap kaunak le le khi mi vangharnak lawngte kan mit i a chuakmi mitthitnak thinlung vialte kha teinak luatnak pe dingah thlarau mit khua hmuh khawhnak hnga dingah cu laksawng cu pekmi kan si. Zeitluk in dah a sunlawi. Tuchun caan ah hin Khrihfa kan i ti hna i kei kum 50 ka tling ve cang i kum 50 Christmas ka rak hman ning hi ka chawnh ṭhan tikah hin ka chawnh ṭhan tikah kai lunghmuih lo. Bawipa Pathian ka bawi ka khamtu a si tiah cu laksawng cu keimah nih ka cohlan ve hnu lawnglawng ah kum kum thongkhat zakua sawmkua le kum sarih hnu lawngah Christmas timi laksawng taktak cu kan nun ah nunnak a nei i luatnak a ka pek i sal ka tannak hmun in a ka chuahnak ka fiannak ka neih tikah ka nun hi Bawipa ai lawm. Hallelujah. Cucaah cun nifatin kan comi laksawng tuchun ah kan rikuaimi mithmuhmi thil le ṭamhmoih vialte cu hmaizarh hrawng cun an phoih ṭhan dih lai i a lo ṭhan lai nain Pa Pathian nih a kan pekmi Immanuel cu kan sinah a um zungzal lai. Hallelujah. Ngaihchiami hna hnemtu dingah lungthin a kekkuaimi hna nih lunglawmhnak Bawipa thangṭhatnak pangpar ṭhi awi khawhnak hnga dingah a kan pekmi laksawng hi hawi dawt nang le kei nih zeitindah kan nunnak ah kan co ve ti hi tuchun ah van chim ka duhmi si. Cute cu kan langhter ta ka duh kha. Hika zawn ah hin Bible ca chungah fiang ngai kan hmuh ko mi cu tuchun zong ah kan rel. Matthai a ngan pakhat 18 20 ah kan relmi cu Joseph cu miding a si thil a hmaan ning tein tuah a duhmi a si caah Mary kha a thli tein ṭhen a timh. An hamnak kha khi zei kan ti la hrawhpiak a thli tein mi hngal lo in a timh. Kha Joseph nih hin Mary hi a thli tein an hamnak kha rawk manh sehlaw ai thup kho lai lo. Zei nih dah tette a khan lai, a piah lai ti si ahcun a paw nih a langhter lai. Cu tikah cun Moses nawlbia ning ah cun pa loin fapawimi nu cu lung in cheh ding thah ding a si hnga. Cu vialte thilrit cu dawh an rak phurh ve cu. Joseph zong a thil a rak rit tuk, a dawt tukmi, ai uan tukmi a fa e ti ai hammi Mary nau bawi tikah a thil a rak rit ve ti cu a lang. Sihmanhsehlaw ai lio ah vanmi nih an rak chawnh i lungrethei in um hlah. Hi naute cu thlarau in pawimi nau a si i a min ah Jesuh na sak te lai ti a si. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin hihi zeidah langhter ka duh ti si ahcun minung kan thluak kan ruahnak kan i timhnak in a phunphun kan i tim lai nain cu thil lungretheihnak le lungrawknak le mithi ngaihnak le kan u kan nau hna siaherhnak thinlung nih a kan nenh lio caan zong ah hin Bawipa nih na nunnak ah bia chim ahcun khuaruahhar rian a ṭuan lai. Hi harsatnak vialte hi zeidah a si? Hosea pahnih chungah kan hmuhmi cu mitsur dum kan chuh kan chuh cangmi kha kan pek ṭhan lai i harsatnak horkuang cu thluachuahnak innka kan serpiak lai a ti. Cucu Fapa Jesuh Khrih hmelchunhnak a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah kan teminnak, kan harsatnak, kan lungretheihnak kha Bawipa nih zeitindah a ruah ve hnga tiah caan kan pek tikah Bawipa nih kan nunnak ah bia a kan chimh tawn. Kan nunnak rian a ṭuan tawn. Cucu na co ve bal maw? A mual a pho ding Joseph cu mualpho loin lunglawm in a thawhtertu kha kan Pathian a si. Hmunkhat ka van langhter ṭhan ka duh. Cu vanmi ṭhiamṭhiam cu khoika dah ai langh ṭhan ti si ahcun hika hin Zechariah tipil petu Johan a pa Elizabeth a va pa sinah a rak lang ve. Amah hi Pathian rian ṭuantu a si. Zumtlak in raithawinak a tuah tawntu pa a si. Sihmanhsehlaw thilrit a nei ve ṭhiamṭhiam. Cu a thilrit cu zeidah a si? Mi hmai ah fa nei lo i a nupi kha a cingmi Elizabeth timi thilrit nih a rak nenh vemi pa a si. Sihmanhsehlaw Bawipa rian a ṭuan cuahmah lioah vanmi nih a nunnak ah a rak len. A sinah a rak len. Na cungah daihnak um ko seh. Na cungah daihnak um ko seh. Zeicah ti si ahcun a ti. A cingmi na nupi nih khan fapa an hrinpiak lai a min ah Zo, ve ah Johan na sak lai ti si. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Nifatin hi te nih ka nunnak a cawm ve mi cu zeidah a si? Keimah ka fimnak nih a tlin lo zongah, ka thiamnak nih a tlin lo zongah, Bawipa rian a si tiah ka ṭuan ciahmah mi lio te ah hin Bawipa nih ka nunnak ah bia ka ruah ve, thazaang a ka pek ve i ka rian na ṭuannak hi kan theihpiak. Na hmuh khawh lomi, na tei khawh lomi na hnulei thil kha ni ni khat ah cun khuaruahhar in thluachuahnak ah kan thlenpiak lai ti biaruahnak um hlah seh law ka rian an kai lawm kho hnga maw ti ka ruat ve tawn. Unau, naute Jesuh Khrih kan co hnu zongah hin kan nunnak tolh ai tim ve tawn. A rian kan ṭuannak ah, kan zumhnak zongah kan thlacamnak hna hi a ro tawn i Bible carelnak hna hi mai a vei ah mangṭam bantukin huam lonak lawng te na kan khat i Bible bia kan huam lo i muthlimnak na kan hman tawn. Cu vialte kan ton lio zongah Bawipa nih hngalh cangmi minung cu a thlahthlam hna lo i a si kho lo timi a cingmi chungin khuaruahhar Jesuh Khrih a rat lainak lamsialtu tipil petu Johan a petu kha Bawipa a si. Hallelujah! Cucaah cun Fapa Jesuh Khrih laksawng hi co ve tuah, na nunnak an thlen lai. Na nunnak khuaruahhar rian a ṭuan lai. Nangmah nih na ti khawh bal lomi ti khawhnak, nangmah nih na tei khawh bal lomi, nangmah te nai luatter khawh lomi chungin luatnak an petu ding cu Fapa Jesuh Khrih chungah an um cu. Cucu kan nunnak ah cohlan a biapi, nunpi kan nunnak ah nunpi a biapi. Hika zawn ah hin Mary sinah khuaruahhar ngan an hamnak kongah zeitin khurkhua a ruah kan hngal lo. Sihmanhsehlaw vanmi nih na cungah daihnak um ko seh an ti an ṭhang i bia an ruah tikah an chimmi cu a rak ruah ngam bal lomi bia a cungah a rak phan. Cucu zeidah a si ti si ahcun nau na pawi lai, nau na pawi lai ti khan rak ti. Mary nih chikkhat ah a cohlang lo zeicah ti si ahcun zeicah ti si ahcun amah ai zo i nungak pa hngal rih lomi a si caah a si kho lo ti a hngalh. Tuchun ni caan ah American ram a si i hika hin human right, free privacy kan timi vialte hi cu a si phung si lo kan timi lon in rian a ṭuan khotu kan Pathian dawk a si cu. Christmas laksawng na co ve ahcun privacy na uarmi ah hin Bawipa nih khuaruahhar in laksawng an thlenpiak lai. Kanmah duhnak kan i zuam i kanmah duhnak kha ngan bik kan chiah lio ah khan Bawipa duhnak chung tu ah nunzia kha a kan cawnpiak lai. A si kho lo Mary nih a ti ve. Sihmanhsehlaw vanmi nih an chimhmi cu evidence an pek peng. Thlarau nih rian a ṭuan ah hin nunnak ah tette khan kha na unau nu Elizabeth a cingmi nu zong kha nau pawi atu hi thlaruk a si cang a ti. Cucaah cun Bawipa nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo a ti i cu hnuah Mary nunnak cu thlarau in thlennak fiannak a pek tikah a bia na chuakmi cu zeidah a si? Maw Bawipa, kei cu na salnu mi mi sawsawh men ka si ko caah na ka duhnak bangin si ko seh a ti i cu ni thok cun a nunnak ah lawmhnak in a khat ti kan hmuh. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Kan kaltak khawh lomi, kan lung a hrin rihmi, hi tiang cu a si kho lo kan timi hi nangmah ruahnak a si rih caah na thilrit ah ai cang kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa kei cu na sal ka si caah na duhning bangtuk in ka nunnak a rian ṭuan ko kan ti tikah hin Bawipa kan nunnak a cawl tikah cun kan pal bal lomi nun a kan hrawmhtu kan Pathian a si. Hika zawn ah khoika zawn ah dah kan hmuh ti si ahcun Mary cu atu Christmas hrawng bantukin ka Laimi bantukin u le nau i tlawn i kai hi a rak um ve rua. Elizabeth a va tlawng i an inn a va kal le cang khan Elizabeth nih aw ka bawinu tiah lianngan taktak in a rak don. Thlarau bia a si hi. A hawinu kha a unaunu kha bawinu a ti bel lo sihmanhsehlaw a chungah naute a ummi kha thlarau fa a si ti a fian caah ṭihzahnak in a khat. Cule cangkan Elizabeth lawng si maw si hlah a chung nau pawimi te a chung nau pawimi te tipil petu Johan cu a rak i hlok i ai lawm ve te. Hallelujah! Hallelujah! Cucu zeidah a langhter ti si ahcun tuchun ni caan ah lenglang in huhphenmi thil vialte kan tei lomi thil vialte kha Bawipa nih an teipiak tikah cun Bawipa thangṭhatnak hmun na kal tikah amah te nai lawm lai. Na hawile nan i ton tikah nan mithmai a panh lai, cu hlan nak nai dawh deuh lai. Mi lila zong nih kei zong Pathian dawtnak ka rak theih kum ah tlangpia ka tlung i rawl in thla rak cammi kan nu le hna nih zahan zan kha a thi cu a ka ti tu cu. Zan zan anmah tlangpi Christmas ah vei ah Christmas ah ruak an i hun i zan zan kha sau ialte ka topi ve. Cu hna Paul nih an rak ka leng i tutan cu na ce a ceu bak in na ceu he voi dang nai tlun he ai lo lo an ka ti. Thlarau cu thlarau nih dawh a theih cu. Cucu an hngalh rengkun le tlangpi cu a hlan ah atu bantuk in phone i chawnh khawh si lo. Ka tlun ah an rak ka hngalhnak cu Pathian sinah thla an cam i an hngalhmi nih khan ka nunnak an nunnak ah hngalhnak a rak pekmi kha a rak lang ve. Cucu Jesuh Khrih naute a pawimi hna nunnak ah an co bal lomi thluachuah kha an nunnak ah rak langhnak kan hmuh kha. Hika zawn ah hin zeidah a si ti si ahcun Mary nih cun a ti ai thawh i A lenglang ruahnak a rak tuaktan belmi kha si ti lo. Chunglei nunnak in hla a sak i cucu zeidah a si tiah cun Mary nih a thawh i than tuah ka lungthin Bawipa lenhngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa khamtu cungah a salnu hi tluk in mi tauta a si nain a ka philh lo a ti. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih mi thluachuak nu an ka ti lai a ti. Hallelujah! Thlarau nau pawi hi Christmas naute Jesuh Khrih neih hi mi nih a hlan ah zei rak rel lomi mi kha an i tham cu rak timi kha dawhawh hmailei a Bawipa nih a cawisan i khuaruahhar in a hmuh ton lai dingmi kha a nun nih hlan a sak cang cu. Mary ti sullam hi original Hebrew in kan zoh tikah cun bitter ti si. A khami ti sullam a langhter. A khami min ai neihmi Mary kha dawh mi thluachuak nu tiah Jesuh Khrih Christmas naute a pawinak thawng in thlen a rak si hla a sakmi si cu. A donghnak ah timi cu Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan hi kai lawmhnak sang bik a si ee ti hla rak sak. Tuchun caan ah tuchun caan ah van chim ka duhmi cu Bethlehem khua Judah ram i a ummi khua hna lakah hin a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah sinin hei Fapa Jesuh Khrih a chuah cu minauta na si lo a rak ti bantukin kan Chin miphun hi vulei cawnhnak in khuahmete sihmanhsehlaw minauta kan si lo. A thawngṭha Jesuh Khrih in cawisanmi miphun kan si. Tuchun caan ah nangmah sinak in holh ka thiam lo, ka tlin lo, kan i ti lio caan zongah minauta na si lo, ka fadawt na si, a kan titu Jesuh Khrih Pa thlatu Pa Pathian nih a dawtnak a tingco cangmi cu Jesuh Khrih nau a pawimi kan si caah milian ngan kan si. Mi nih minauta rak timi kha mi thluachuak tiah ti khawhmi thlarau nun in ti khawhmi kan si. Kan Chinram cuan hmanh u, an hriamnam nih a tlin maw? A tlin lo. An fimnak nih a tlin maw? Hi ka le kan thawh ve len kan ti nain kan chawva nih a tlin maw? A tlin nemam hlah. Sihmanhsehlaw kanmah ram a hmete minauta a si lo. Zeicahtiah a chung in hei Fapa Jesuh Khrih a chuah cu mi vialte nih hmailei ahcun Chinmi Chinmi ti ding kan si khawhnak hnga ding ah hin Bawipa kha nangmah le keimah nih kan kawl thiammi a si lo. Bawipa nih a rak kan kawl i vun rang hna mang in rak tlanhmi laksawng rak pekmi Christmas laksawng Jesuh Khrih rak phorhmi kan si caah tuchun ah nang le kei zong mi hmete kan si lo. Bawipa thawng in a luatmi kan si cang. Temṭawnnak hremnak chung zong in teinak pek cangmi kan sinak kha kan nunnak hrimhrim zongah a tak in a langhter lai. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. A rak rami vialte, hmun dang ka dang a ummi Chin miphun kan hawile vialte hna minauta kan si lo. Kan chung in hei Bawipa nih kan Bawipa a chuah cang cu. Bawipa thimmi kan si. Amah thawngin thil zeipaoh a tuah kho ding kan si i theitlai a tlai chin lengmang ding ah Bawipa nih a kan thimmi kan si. Mi hmete kan si lo, mi nauta kan si lo. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pumh donghnak caan kan phan vima cang i lunglawmhnak bia tlawmpal van chim ka duhmi cu nihin ni hika hmun ah kan ca a chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih lawmhpi ding in le amah thangṭhat ding hong chuak kotu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin pulpit i ṭuanvo kan lakpiaktu pakhat cio cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. A bik in thawngṭha a kan chimpiaktu Siamawng cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Mino lei in siseh, music lei in siseh, hla in siseh, ṭuanvo kan lakpiaktu dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cucun laksawng zong a phunphun a kan petu kan Khrihfabu hruaitu hna cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Nihin ni thawk in kum vei a ra dingmi kum thong hnih le kum 23 Christmas kan phan hlan lo tiang pakhat cio kan nunnak ah Bawipa nih hong kan umpi hram sehlaw nifa kan nunnak ah amah kilvengnak thawngin damnak cahnak lunglawmhnak le kan ṭuan kan hawlnak kip ah Bawipa nih a thar in thluachuah hong kan pe zungzal ko seh. Le a donghnak ah hla number 85 kha kan zapi dingin hla kan sa la le cun a donghnak ah kan senior pastor pa saya Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih thluachuah penak in kan caan kan donghter te la. Kan zate te ko ko tlang ding hna seh. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak, vawlei cung mi vialte ca na ra. Na nunnak ca khan Bethlehem khua chungah hlimnak in man kha na um lo. Keimah lung chungah lung tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah lung ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha mi an sa, na chuahnak kong kha chim lioah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu, vawlei ah toidornak na ing. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, lui cung nih bawi tangah. Sihsehlaw Pathian fa vawlei na um lioah himnak hmun man kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Jesuh nih teinak hi a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha ka auh tikah ka pawngah um tuah ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak cu Christmas caan sunglawi a hmangmi a tlang thiang ah siseh, lamhlat in lai pen kan hrawmtu le nau nan dihlak cungah atu le a zungzal in um camcin ko seh. Amen. Boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day.